jumpa lagi dengan saya Sari di Stanley Signature. Hari ini kita akan membuat mask connector atau ear saver ya, sekali lagi. Nah, untuk bunga sebenarnya saya sudah membuat di video terpisah, sudah saya upload terpisah. Tapi kali ini saya akan gabungkan kembali di sini. Nah, kita akan membuat base ya untuk benang. Ini akan menjadi air saver yang sangat cantik. Oke teman-teman, untuk membuat air saver seperti ini ya, base untuk hijaunya kita membutuhkan benang. Di sini saya menggunakan benang poli. Kemudian kita juga membutuhkan hook. Di sini untuk hook seperti biasa saya gunakan size 1 ya. Kita juga butuh jarum, kita juga butuh gunting, kemudian kita juga butuh kancing ya, yang akan kita pasang di kiri kanan seperti ini. Oke teman-teman, semua bahan yang kita butuhkan sudah siap. Kita akan memulai tutorial membuat mask connector ini. Oke, at first we are going to make a slip knot. Kita akan buat slip knot. Oke, then make chain 45 ya, 45 chain. Oke, ini kita sudah mendapatkan panjang 45. We already have 45 chain. Kemudian di sini kita akan buat chain 2. We are going to start with adding 2 chain, 1 2. Okay, then we are going to make a HDC, half double crochet into third stitch from the hook. Okay, over here kita akan mulai dengan membuat HDC di stitch ketiga dari hook. Oke, half double crochet, we are going to fill this chain with half double crochet. At the end of this chain we are going to put 4 HDC. Okay, please repeat, just repeat. For the last stitch we are going to put 4 half double crochet. Then we are going to crochet the other side with the same pattern as this side. Okay, like this, seperti ini. Kemudian kita akan mengerjakan sisi berikut ini dengan mengisi HDC ya, persis seperti yang sebelah sini. So we are going to crochet with half double crochet around until at the end of this row. Okay, we are going to put half double crochet for each chain, for each stitch. Okay, keep going. We'll meet at the end at this row. Oke, kita akan ketemu di ujung row ini. Kita akan rajut terus sambil terus kita sembunyikan benang yang kita keep di belakang ya. Oke,
at the end of this round, we are going to put 2 half double crochet, and then we are going to do slip stitch at the top of chain 2 we made at beginning. Oke, kita akan membuat 2 HDC di sini, kemudian kita lakukan slip stitch di atas 2 chain yang kita buat di awal ya, saat mengawali HDC pertama. Oke, then we are going to make 2 chain, and then we are going to put half double crochet at the same as chain 2. Okay, then we are going to do HDC for the next. Kita akan membuat HDC di sini. Then we are going to make a picot stitch like this, chain 3, put the hook through this, okay, insert through this, okay, wrap the yarn and pull it through all the loop, okay, like this. Okay, then for the next stitch we just going to do just half double crochet. Oke, kita di next berikutnya kita hanya membuat HDC. Kemudian di next berikutnya kita akan membuat kembali HDC dengan picot. Oke, for the next stitch we are going to make HDC with picot. Again, keep repeat this pattern. Half double crochet, then half double crochet with picot. Okay, repeat terus pattern ini. Kita akan membuat HDC, kemudian HDC dengan picot, HDC with picot. Okay, we are going to make HDC with picot. Then half double crochet. The next one, half double crochet with picot. Just do chain 3, insert the hook through this loop. Okay, wrap the yarn, pull it through all the loop. Oke, lakukan seperti ini. Kemudian masukkan hook seperti ini ya. Kita lakukan HDC, kemudian kita akan membuat kembali HDC dengan picot. Yang kita lakukan adalah lakukan chain 3 seperti ini, kemudian masukkan hook melalui sini, ambil benang, kita tarik habis melalui semua loop seperti ini. Oke, kita akan melakukan ini sampai memenuhi keliling sini ya. Keep going. Okay, we are going to make repeat this pattern around this stitch we are going to meet over here. Okay, we are at the end of this row. We are going to do half double crochet at the end, HDC with picot, 1 2 3, do slip over here through 3 loop, wrap yarns, pull over, pull through all the loops. Okay, then we are going to do slip stitch here, yeah, at the first HDC, the top of the first HDC atau di atas half double crochet. Nah, di sini sudah selesai ya. Kita tarik saja benang cukup panjang. Kita akan gunakan untuk menjahit
Kita mulai dengan membuat magic ring. This is how I do my magic ring. Okay, then chain 2, kan lakukan CH2. Selanjutnya half double crochet, 12 half double crochet into the ring. 12 tusuk setengah kita rajut ke dalam ring. Lima, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Oke, 12 half double crochet. Kemudian pull, tarik, not too tight, jangan terlalu kencang. Kemudian kita lakukan join dengan first HDC, join like this. Tapi sebelumnya yang harus kita lakukan adalah kita pindah benang yang ini ke depan. Oke, pindah ke depan, kemudian masukkan hook di sini. Kita lakukan join, posisi seperti ini. Kemudian yang harus kita lakukan adalah kita akan membuat half double crochet into the ring. Kita akan membuat half double crochet sebanyak 16. Kemudian kita lakukan join, ya, kita lakukan join dengan first HDC seperti ini. Oke, kemudian potong benangnya, biarkan seperti ini. Kemudian kita akan kembali kencangkan yang sisa ini menjadi seperti itu. Oke, ini adalah yang tadi kita buat ya. Jadinya akan seperti ini. Oke, kita lanjutkan ke step berikutnya. Next, kita akan attach dengan warna benang yang baru. We attach with new color. Kita akan mulai di mana saja. We can start anywhere. Okay, insert hook. Just do it like this. Okay, attach-nya seperti ini ya teman-teman ya. Pegang benang seperti ini. Kemudian ketika hook di sini, kita lakukan attach ya. Tempel seperti ini. Ini cara saya, teman-teman bisa pakai cara yang lain. Nah, kemudian kita lakukan chain 10.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Oke, 10 chain. Kemudian kita akan membuat SC di sini seperti ini. 1, kita akan membuat 15. We are going to make a 15 single crochet. Jangan selesaikan, biarkan seperti itu. Oke, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Ketika sudah ada 15 seperti ini, kita akan tarik ya melalui semua. Nah, ini oke. Do pull through all the loop. Seperti itu. Kemudian kita akan skip yang ini. Kita akan buat single crochet di sini. Ini kemudian kita lakukan chain kembali. Chain 10. Oke, 10, kemudian lakukan SC seperti tadi. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Kemudian setelah seperti ini kita akan lakukan pull through all the loop. Oke, this. Kemudian kita akan skip one, do SC. Seperti ini, kita sudah dapatkan 2. Kita akan buat mengelilingi sini. Oke, kita lanjutkan. Chain 10. Oke, chain 10, then do single crochet, do it like this. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7,
8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Pull through all the loop. Okay, like this. Skip one, do SJ over here. Okay, skip satu, kemudian lakukan SJ di stitch berikutnya. Kita akan lakukan terus, lanjutkan terus sampai ke sini. Oke, di bagian ujung ini saya akan tunjukkan sekali lagi bagaimana cara membuat petal seperti ini. Kita akan lakukan kembali chain 10. Yang paling penting adalah cara kita memegang benang ya teman-teman ya. Jadi kita di sini tarik agak seperti ini, kemudian masukkan hook ke sini. Kemudian wrap yarn, pull, insert hook, kemudian lakukan seperti ini. Kita akan membuat 15. We are going to make a 15 single crochet like this. Seperti ini. Kemudian kita wrap yarn. Oke, lakukan wrap yarn seperti ini. Insert, pull ya, pull, oke, pull, kemudian kita akan isi di sini. Cukup kita lakukan slip. Oke, lakukan slip seperti ini. Ini sudah jadi teman-teman. Kita akan mulai lagi untuk kelopak berikutnya. Kita akan start dari belakang. Kita akan membuat base untuk next petal. Yang kita lakukan adalah dengan benang yang sama, kita insert hook di sini, slip, lakukan slip stitch, kemudian lakukan chain 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Kemudian kita lakukan slip di next
di sini. Di sini ya. Kita lakukan slip di sini. Kemudian kita buat lagi 8 exchange 5 6 7 8. Oke. Dan join slip stitch di sini. Oke, di sini lakukan slip stitch di sini. Ini adalah base untuk petal berikutnya. Oke, keep going. 1 2 3 4 5 6 7 8. Insert hook here. Slip, kemudian lakukan lagi chain 8. 1 2 3 4 5 6 7 8. Oke, di sini. Oke, teman-teman, kita akan melakukan join di sini. Ya. Di sini dan seterusnya. Keep going. Repeat terus yang ini sampai ke sini. Oke, untuk langkah selanjutnya di sini kita sudah mendapatkan base untuk membuat petal berikutnya, base for next petal. Dan saya juga sudah menyembunyikan benang-benang sisa ke dalam sini. Oke. I already hide for the leftover yarn over here. Okay. For the next, we will attach for new color. Kita akan mulai menyambungkan dengan benang baru, sama seperti tadi ya. Saya memakai cara yang cukup sederhana, cukup pegang seperti ini. Insert hook to this, kemudian lakukan di sini chain ya, seperti ini. Kemudian kita buat SC single crochet like this. Okay, then do half double crochet, double crochet, 2 double crochet into the loop. Selanjutnya lakukan treble, lakukan 2 treble. Pada treble ketiga kita akan melakukan picot. Ya, picot kita lakukan chain 2 saja cukup. Chain 2, kemudian kita insert hook di sini. Tarik. Ini akan menjadi picot. Seperti ini, kemudian lakukan chain 2. Lakukan treble kembali. Oke, treble, kemudian lakukan DC, 2 DC, 2 DC, 1 half double crochet, and then 1 single crochet. Selanjutnya lakukan slip di next base, slip seperti ini. Lakukan single crochet. Selanjutnya half double crochet, DC, double crochet,
DC, to DC, treble, treble, treble with picot, 1, 2, chain 2, insert hook, pull, like this, do treble, treble, half double crochet, DC, double crochet, 2 double crochet, half double crochet, and then single crochet. Okay. Oke, akan kelihatan seperti ini. Kita akan lakukan terus sampai di akhir. Oke, keep going, repeat the pattern. We will meet over here. Di sini kita lakukan picot ya. Ini adalah petal terakhir yang kita buat. Dua treble, kemudian 2 DC, selanjutnya HDC, kemudian terakhir lakukan SC single ya. Nah, di sini selanjutnya kita lakukan strip saja di part sini. Oke. Ini kita sudah menyelesaikan untuk bunga kita ya. Di sini kita akan lakukan finishing. Finishing, kita bisa sembunyikan benang di bagian belakang. We are going to hide the leftover yarn. Okay, like this. Oke, ini bunga kita sudah jadi ya teman-teman. Kita sudah menyelesaikan ear saver atau mask connector yang kita bisa gunakan untuk membantu kita
ketika menggunakan masker ya, supaya telinga tidak sakit dan sebagainya. Dan ini juga bisa membantu teman-teman yang berhijab untuk mengenakan masker tanpa kesulitan ya. Nah, ini adalah bentuk saya kombinasikan dengan bunga lotus. Base-nya ini kita bisa gunakan nanti untuk patan apa saja. Untuk flower bunga lotusnya saya sudah buatkan juga videonya, saya ada upload terpisah. Namun untuk kali ini saya akan satukan dengan base connector yang ini. Okay, for the flower I attach using glue. Then this earstaffer is ready to be used. Oke, terima kasih teman-teman sudah menyaksikan tutorial kali ini. Sampai jumpa di tutorial berikutnya. Don't forget to subscribe, comment, share, and like. Dan jangan lupa juga pencet tanda belnya ya, supaya teman-teman akan segera tahu ketika saya mengupload video terbaru. See you for the next tutorial.